maplayer wandraza achitola uku tamva kuti adi 100 million ndetufuna na feso tikadie konawo tiapange gululu. No effect paja, no editing. Wasali hapa. Guys, gululu ndi maplayer wandraza. Ndamenewa. Ndiye inu simaimba, inu mumadoda mpira. Ndetufuna muonetse zimene mumapanga ziya siti kupanga edit anthu akuona live hapa. Tiye nazona. Izizi ndekuja Wayisoni. Achina Kaliati avele. Achina Sanudi. Inu mwagwesare. Mumadalira mankhwala. Amadalira mankhwala. Takuja dilani koma. Koma pesa mwandira hanzi. Tidye nawo ka. Muja. Koma ndina yake. Ndimene nachezera nawo anyamata amenewo. Gululu adi 100 million magaezi awandrazi.